Чӑваш Енре кӑларакан тавара пӗтӗм тӗнче шайне кӑларас тӗллевпе тивӗҫлӗ ҫитӗнӳсем тума республикӑра экспорт канашне йӗркеленӗ. Халӗ вара урӑх ҫӗршыва тавар сутас енпе тӗллевлӗн ӗҫлекен шкул тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Регионӑн экспорта аталантарас программине Раҫҫей шайӗнчи суту-илӳ центрӗнче хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш Енрен пурӗ 80 ҫӗршыва 95% пӗчӗк тата вӑтам усламӑн таварӗ ҫитет. Хӳтӗлев пӗлӳ программипе регионта экспорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен ертсе пыракан ушкӑн йӗркеленӗ. Чӑваш Енре асӑннӑ ӗҫшӗн республикӑн Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов яваплӑ. Экспорт тӗллевӗ – ятарлӑ продукцисем туса кӑларасси тата вӗсене чикӗ леш енчи пасара ӑсатасси. Ку предприятисен тупӑшне те пысӑклатать. Продукцисем тулаш рынокра кирлӗ пулни вӗсем ыттисенчен конкурентлӑрах пулнине кӑтартать. Хӳтӗлев вӑхӑтӗнчи сумлӑ экспертсен сӗнӳ-канашӗ регионшӑн паха пулнине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев палӑртрӗ. Эпир ҫак Чӑваш Республикин экспорта аталантарас енӗпе ӗҫлекен программӑна паян Раҫҫей Федераци шайӗнче хӳтӗлени, паллах, пирӗншӗн питӗ паллӑ самант, мӗншӗн тесессӗн калас пулать, эпир, паллах, ку ӗҫе унчченех самаях анлӑн палӑртса хунӑччӗ. Анчах та ҫакӑн пек уйрӑм программӑна туни, паллах, пире хамӑр палӑртнӑ шухӑшсене пачах та урӑхла тӗпчесе паянхи тӗрлӗ енлӗ пулӑмсене усӑ курса вӗсене шута илсе малалла лайӑхрах тата анлӑрах ӗҫлесе пыма май парать. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ енлӗ ӗҫлесе, ку ӗнтӗ цифра енӗпе ӗҫлекен маркетсене усӑ курса вӗсене хамӑр ӗҫре шута илни пире, паллах ӗнтӗ, вӑтам тата пӗчӗк предприятисене тӗрлӗ ҫӗршывсене ҫӑмӑллӑн тухма май паракан май тесе шутлатпӑр эпир. Экспорт ӗҫӗпе усламҫӑсем ҫеҫ мар, правительство та кӑсӑкланать. Паянхи кун Чӑвашра тӑвакан тавар тӗнче шайӗнчи суту-илӳ ҫӳлӗкӗ ҫине тӑватӑ енпе ӑсатӑнать. Пӗчӗк тата вӑтам услам, промышленноҫ таварӗсем, агропромышленность пайӗ тата медицина пулӑшӑвӗ. Экспорта аталантарас программа никӗсӗ предпринимательлӗхпе ҫыхӑннӑ пуҫарулӑха вӑй парасси. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн усламҫӑсене пӗтӗм тӗнче шайӗнчи электронлӑ суту-илӳ лапамӗсене тухма тата ют ҫӗршыв партнерӗсене тупма пулӑшӗҫ. Малалла пирӗн ӳсӗмсем пуласси хамӑртан килет. Мария Шигарова, Павел Иритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.